dam cio hna maw? 2026 August ni 8 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Nai Ngun Ṭha Bawi ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. ZNA nih meithal he a zaammi anmah chungtel pakhat thihdan an pek i an thah kong an thanh. Chinram Tidim peng chungah hrambunh in a cawlcang cuahmahmi Zomi National Army ZNA nih meithal he a zaammi anmah chungtel pakhat cu thihdan an pek i an thah cang kong ZNA nih August ni 6 nithla in nizan ah an thanh. New Dawkai khuami Nang Van Siam, Hik Nem le a hawile pali cu 2026 kum June ni 23 ah khan meithal zunli an lak i an zaam. Cu pinah meithal he a zaammi minung pali nih cun a dang hriamtlai pawl lam an chimh hna i ZNA ralkap he kan i kahnak zongah an i tel ve. Hi kong he pehtlai in chekhlatnak kan tuah dih hnu ah ZNA nih kan ngeihmi phunglam upadi ning tein Nang Van Siam Ip Mem cu 2026 kum August ni 6 ah thihdan kan pek cang tiah Zomi National Army ZNA nih an thanhmi ahcun an langhter. Zomi National Army ZNA hi Zomi Revolution Army Eastern Command ZRAEC in a chuakmi phu an si. ZRAEC nih ramkhel ning le an cawlcangh ning an lungtlin lo ruangah a luancia 2026 kum April ni 7 ah khan an chuak i Zomi National Army ZNA hi an dirh tiah kan theih. Mizoram ah kum tlinglo nu pahnih tlaihhremtu vai pathum Assam palik nih an tlaih hna. India ram Mizoram ramkulh Kolasib pengkomh ah kum 18 tling rih lomi nungakchia pahnih a tlaihhremtu vai pathum cu Assam ramkulh Cachar pengkomh Kolai khua ah Assam palik nih an tlaih hna kong Mizoram thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. Mizoram thawngzamhnak nih an langhter ning ah tlaihhrem a tongmi kum 15 le kum 16 mino nu pahnih nih hin a luancia August ni 3 zinglei suimilam pahnih le cheu ah khan Lolai palik sakhan ah report an tuah. Cu hnu ah palik nih thilsual a tuahtu Amjad Hussain Laskar kum 20, Saddam Hussain Laskar kum 23 le Rinku Das kum 25 cu an kawl hna i atu bantuk in an tlaih khawh hna hi a si. Cachar District Additional Superintendent of Police Crime Rajapal nih cun nu ngakchia pahnih nih hin tlaihhrem an kan timh ti an theih le cangka in an thazaang dihlak chuah in an ṭang ko nain an i venhim khawh lo ruangah atu bantuk in an tlaihhrem hna hi a si kong an sual an i phuang. Nu ngakchia pahnih a tlaihhremtu pa pathum cu Juvenile Justice upadi ning in biaceih cuahmah an si i pehzulh in dantatnak pek an si lai. Cun tlaihhrem a tongmi nih an chim ning tein hlathlainak kan tuah cuahmah ko. Tlaihhrem a tongmi nu ngakchia pahnih zong a herh ning in sii-ai lei chekhlatnak kan tuah cang hna tiah a chim. Cachar ADDL SP zong nih tlaihhrem a tongmi nu ngakchia pahnih cu ṭha tein kan zohkhenh cuahmah hna i an chungle zong pehtlaihnak kan tuah khawh cang hna tiah a chim ve. Tlaihhrem a tongmi hna le a tlaihhremtu hna hi zeitindah an i hmuhton ning a si timi kong le a tlaihhremtu hna vaipa pathum pinah hin midang an i tel le tel lo kong palik nih pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter. Min Aung Hlaing cu Thailand Pyithu Hluttaw chairman he an i ton lioah Thailand MP pakhat nih a au hnawh i duhlonak a langhter. Thailand ram a phanmi hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing cu nizan August ni 7 zing ah khan Thailand Pyithu Hluttaw Chairman Mr. Mongkol Surisaja he i tonnak an ngei i Caan an thawk hlan deuh ah Thai People Party i Member of Parliament MP a simi Anusorn Thamjai nih remdaihnak caah minung hawi cung zawnruahnak caah tiin a auhnawh i duhlonak a langhter kong Thailand thawngzamhnak nih an thanh. Thai People Party i Member of Parliament MP a simi Anusorn Thamjai nih remdaihnak caah minung hawi cung zawnruahnak caah tiin a au ruangah cun cuka hmun i a ummi humhimnak latu hna le ṭuanvo ngeitu hna cu khuaruahhar ngai in an um hna i MP Anusorn Thamjai cu hall chungin an chuahpi tiah theih a si. Thailand sianginn pakhat ah meithal kahnak a chuak i meithal kaptu tal in minung pasarih an thi. 15 hliam an tuar i ngakchia pa inn ah tarnu le tarpa ruak pahnih zong an hmuh chap. Thailand ram Bangkok khuapi chaklei Nonthaburi pengkomh Bangkaru peng chung i a ummi Depsiri Nonthaburi sianginn pakhat ah nizan August ni 7 zing ah khan tangkua kai liomi siangngakchia kum 14 ngakchia pa nih sianginn uniform aa hruk-aih buin siangngakchia pawl meithal in a kah hna caah thi le hliamtuar an tam kong Thailand nawlngeitu nih an chim. Meithal kahnak ruangah cun siangcachim pa pathum le siangngakchia pathum tiin an dihlak fonh minung paruk an thi i minung 15 nih hliamhma an tuar. Cun meithal kaptu siangngakchia pa zong khaan pakhat chungah a lut i amah tein aa kap that ve. Cu hnu ah ṭuanvo ngeitu hna cu ngakchia pa i a umnak inn ah chekhlatnak tuah ding in an va kal i cu ngakchia pa i a pi le pu an si men lai tiah zumhmi minung pahnih zong meithal kahnak hma he a ruak in an hmuh chap tiah Thailand thawngzamhnak Khaosod nih a langhter. Thailand nawlngeitu pawl nih pehzulh in chekhlatnak an tuah liopi a si i meithal kaptu siangngakchia pa i a pa zong chekhlatnak an tuah lio tiah theih a si. Cu pinah nizan August ni 7 ṭhiam ah Thailand ram Kanchanaburi pengkomh chung i a ummi Child Care Center pakhat cu mawṭaw nih a pah i minung pahra hrawng hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia February thla chung zongah khan Thailand ram thlanglei Thayan peng chung i a ummi sianginn pakhat ah meithal kahnak a chuak i siangcachim nu pakhat a thih pinah siangngakchia pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Dipeyin peng ah leikuang ah facang a phunmi minung paruk cu tilian nih a fenh hna i an thi. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng ah leikuang ah facang a phun liomi minung paruk hna cu ruahlopi in a chuakmi tilian nih a fenh hna i an thih kong Dipeyin peng mipi ukhruainak zung nih August ni 6 ah an thanh. August ni 6 chun suimilam 12 hrawng ah leikuang ah facang a phunmi minung pahra hna cu Changyu khua in inn lei an ṭin pah tiva an tan lioah ruahlopi in ti a ṭhang i minung pahra lakah paruk cu tilian nih a fenh hna caah an thi tiah an langhter. Atu lio hi Mu tiva a kai ruangah tiva hme pawl zong an lian i Shwebo, Kanbalu, Kawlin le Tanse peng hna ah a ummi Changyo kiangkap um khua 59 nak tlawm lo cu tilian nih a phanh cang hna tiah Dipeyin peng tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen cunglei zong ah din loin ruah a sur peng caah Khiang U, Dipeyin, Shwebo, Walat ti bantuk tiva kam ummi khua hna ah khuasami tualchungmi pawl cu tilian ruangah harnak a tong kho an si ruangah ralrin tein um dingin khuacaan hlathlaitu nih ralrin an pek hna tiah theih a si. Phungnachun peng ah nu pakhat tlaihhrem in a thattu pa pakhat ULA AA nih thihdan an pek. Rakhine ramkulh Phungnachun peng chungah nu pakhat tlaihhremnak le thahnak kong he pehtlai in sualphawtmi pa pathum lakah pakhat cu thihdan an pek i A dang pahnih tu cu kum 20 chung thongthlak ding in biakhiahnak an tuahpiak hna kong Rakhine ralkap ULA-AA nih August ni 6 ah an thanh. Rakhine ralkap ULA-AA nih an langhter ning ahcun kum 23 nu pakhat ruak cu a luancia July 22 zan ah khan Pongnachun peng Tansui khuapawng i a ummi tikhur chungah an hmuh i cu hnuah hlathlainak kan tuah i minung pathum kan tlaih hna tiah an langhter. ULA-AA nih hlathlainak an tuah hnuah a bik in sualphawtmi Mountain Win nih kum 23 nu cu a tlaihhrem hnuah a thah kong aa phuang i a dang pahnih hna zong hi case ah hin an i tel ve tiah theih a si. A luancia July 24 ah khan sualphawtmi pathum cu an tlaih khawh hna i A luancia July ni 31 ah khan Sutwe pengkomh biaceihzung ah taza an cuai hna. Cu hnuah biaceihzung nih a bik in sualphawtmi Tim Mawin cu thihdan an pek i a dang pahnih zong kum 20 chung thongthlak ding in biakhiahnak an tuahpiak hna tiah ULA-AA nih an thanhmi ah an langhter. Yangon khuapi um Sweden Embassy zung cu zungzal ca in phihkhar a si cang. Yangon khuapi ummi Sweden Embassy zung cu a zungzal ca in phihkhar a si cang kong Sweden Embassy zung nih nizan August ni 7 ah thawng an thanh. Nizan August ni 7 ni aa thawk in Myanmar ram kong ah Sweden ram he aa pehtlaimi thil vialte cu Bangkok khuapi ummi Sweden Embassy zung nih ṭuanvo a lak dih cang lai tiah an thanhmi ah an langhter. Sweden ram hi a liamcia 1990 kum hrawng ah Myanmar ram chungah thukpi in a cawlcangmi a si. A luancia 2010 kum hrawng ah thawk in ramdang pehtlaihnak le pumpak rianṭuannak ca tiin kum fatin Myanmar ram caah US dollar 40 million deng bawmhnak a pek peng tiah theih a si. A liamcia 2025 kum dongh lei ah thawk in Yangon khuapi um Sweden Embassy zung cu phihkhar a si lai tiin thawng an rak thanh hnu ah nizan August ni 7 ah phungning tein phihkharnak an tuah hi a si tiah an langhter. Myanmar ram ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. A liamcia 2021 kum hnu in Finland, Denmark le Netherlands ram zong nih Myanmar ram um embassy zung pawl kan phihkhar lai tiah a liamcia 2025 kum ah khan thawng an rak thanh. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.